Despues di un otro aña di reaccionnan positivo ricibi pa comunidad di Aruba, Fundacion Anti Droga Aruba ta lansa su di seis temporada di documentario basa ariba bida real. Den e serie di documentario aki lo bo ricibi un variacion di storianan real. Storianan di entre otro e tristo realidad di bida di adictonan ambulante, storia di un persona cu humamento di segaria a trece consecuencia pa su salud y tambe un topico completamente nobo cu merece hopi atencion cu ta discalculi. Hopi bes nos no ta pensa cu tur e topiconan aki hopi facil por hiba un persona na un desbalance cu salud mental of sea un adiccion. Cuarenta aña pasa, fada a worde funda cu e proposito pa preveni e uzo y abuso di droga y alcohol y otro tipo di adiccionnan ariba nos isla. Ya pa algun aña fada a start cu un reto nobo unda nos ta brinda prevencion ariba e cuido di salud mental. Ta importante pa reconoce y acepta cu uzo di substancia legal of ilegal por conduci na problema cu salud mental y problema cu salud mental por hiba na uzo di droga of alcohol. Den e serie di documentario aki lo bo ser conoci cu un topico cu no ta ser papia hopi di dje, pero cu si merece ricibi su debido atencion. Mi ta letterlijk nummerblind, dus dyscalculie ke men e ta e tin te maken ku bo no ta wak e number bon. Dyscalculie. Lo bo scucha un storia cu lo inspira bo pa nunca duda den bo capacidad y nunca duda den bo mes. Hopi bes nos no ta para keto cu e uso di substancia legal manera tabaco por hiba na consecuencianan grave pa salud. Como cu hopi bia nos no ta mira e consecuencianan den corto tempo, tin ora por lag'é mustra cu e habito aki no tin consecuencia. Pero recientemente specialistanan aki na Aruba a duna di comprende cu e cifranan ta hopi halto den entre otro problema di pulmon, cancer na pulmon y tambe atake di curason. Den e documentarionan, comunidad di Aruba lo presencia Storianan ku outorisashon di kada un persona ku tabata dispuesto pa konta nan realidat. Kada storia su kontenido ta diferente. Remarkabel ta ku tur e storianan aki tin efekto ariba e salud mental. Adikshon ni salud mental no konosé diskriminashon. E no konosé ni kolor, ni rasa, ni religion, ni sekso. Adikshon òf enfermedat di salud mental por bati na porta di kualkier ser humano. Wak, ami, mi nomber ta Gerald Jerry de Abreu Ribeiro, ya. Mi tin 28 aña, no, no, mas di 50 aña, dia 27 di juni, karton bieu, ya. Nice, mi a wòrdu bon bon eduká, bon lantá, ku tur rèspèt, ya. Ami ta yuki ya. Awe ku mi tin sinkuenta aña, no ta interesá mi, Dios pordoná mi. Un kos so ku mi sa ku esnan ku pone mi na mundu aki ta bibu na Hulanda. I that's it. E un pareha portugues, dja expliká no, ku ambos banda no por haya yu. Nan a yega na mi persona ku tres luna. Nan a adoptá mi, ya, duna mi nan fam. Te vierde, vijfde klas mi siña skibi fam. Dieskuater letter, ok bon. Sinku aña despues bou nan poder portugues, e señor ta na estado di su kasá, e pober no sa. Ta lasta gartia planta mata tin kuda. Ma ta esei keda poko mas chikitu, ya. Dos no sa awo, pero ami ta e mayor. La curiosidad mató al gato, pero e gato kin mat'é ainda si. Sigaria, ok. Mi ta taba sigaria pa e tanchi. Mi mucha escondí ben. Ok bon. Pero un dia tin un gaita por ta pasa, un otro extraño, marihuana. A sigui su tras. Mi no mi ta hasi ko'i. Curioso? Ah, si, no, no mi ta hasi ko'i. Mucha también es mas dale, no? Ah, bon, bo sa ora un motor ta kai, kai, anto corriente ta bai lagi. Lagi ko'i para. Ya, lagi ko'i para. Te nan, ok, sigui. Wak wak, mi ta un hòmber masha felis. Trabou, mi ta tin salario dimas. Ya, mi a gana gol loteria, te Japon, mi a bai paga ku Toyota, mi a i punto, ke bon. Ke a pasa? Ahi ta. Ami ku mi pareha a pleita. Ta kòrda bon bon. Tin mi, no, mi ta na kai mi mama si. Nos a pleita, mama dei, I'm sorry. Ya. Ora mi a bai ku e yabi auto bai, mi bai na pia ta bon. Mi a bai Paradise restaurant. Mi ta gusta dal mi whisky coke, por no? Ni un huma sigaria, mi whisky coke, neshi, chill. Ami ta dal drinks pa have fun. No mi bira goril, mañana mi sin chill, like paga. Gai, ah? No, mi mami. Tiene ki, ora, ora ma ko dal mi kiko, um, ko mi ta wala ta. Mete un kos straño, no mi tèsti. Bai, bo ta sigur? No mi tèsti. Ruman, ta mene ku mas dal e promé, mi di ki gai bai buska mas pa mi, kokaina. Ruman, mi a kuminsá, mi por mustra bo no? Mi a kuminsá un paki 25 mas o ménos, ok, un paki 25 di koka ta mas o ménos asina grandi, den plastiko. Mi a kuminsá na 25, mi a bin kaba na e big ball, sinku gram, honestamente. Mi a kuminsá ta ora mi kai djabièrnè riba trip, mi ta amanesí djadumingu mainta mi ta bai kas. E dia nan, olo, stau zei ta keda chikitu. Ya, ku tur respeto, mi ta ser honesto. Mi promé dos trankana, ya, pordona mi, ya. Mi ser Hooiberg, mi tin un stobel asina hanchu. E promé dos nan, mi ser Hooiberg, ok, uno, dos, despues mi ta lèngs. I ki bo ta sinti e momento ei? Ah, bo, maravilla! Mi ta riba mundu aki, pero mi ta bei, pero mi no ta mi mes. Mas bo ta dal. Mas alcohol su garganta seca. Siguiendo bebe bebe macana bay na pia te speedy ya tanki lender ya ta historia contigo ma dune 50 florin so ya mi conoce e coca caba ya ta balansa minister cu trae ta haci ok el a bay e no a bin cu e coca el a bin cu piedra. Sa ku esei ta esun di mas malu ku tin. Segun bebida ta bai, un komo di parada ta trahando un pipa. Mi ta wak ki ta huma. Un pipa, el a pone sa. Mi a dun'é sinkuenta, mi a bai chèk trobe. No tin. Wak ki ta huma ku drink ta bai. E furia ku kiko. Sa ki ta e big mistake ku mi a hasi. No mi tèst! Un ehempel, no? Mi wak, di animal bo ta hopi pober di bo Ok, esaki ta un piedra mas o menos. Ta fogo, ta fogo, ta fogo. Bo mi ta wak bon ta fogo. Ok, ok, esaki di. Tempu nan mi ta traha e banda nan den sierto area. Esaki ta un piedra di djes por dje. Bo ta saka kuater huma di dje. Ok, si bo ta huma huma, koka mi keda mi di nan mi test e so nan mi test e lo di komo sigur no pa mi mas ora nan para. Di tankilera nan. Homber el a pone ku smak mami. El a pone un solo blokkie. Hermana, sa mi bisa boso un kos, no? E prome haltura dje koi, bo ta haña nunka mas. Ok, mi ta sigui. Mi ne kuma saki huma, ma duna e kartera. Te awe. Te mas. Te awe. Te awe. Dia, e por ta ken ku ta awo ki skucha mi, ofresé bo e maldito droga, òf e kokaina. Òf e piedra maldita ka desgrasia mi bida, hòmber ku 23 aña ta tin mi kas te yabi, m'a ser felis ku mi señora ku mi yunan dedikativo. Anto komo mi koe tambe atento tambe, si muher mester algu, e tin un nòmber. Pero ben, e mester algu, ke ke tu? Blama kumpra mi tabu tiki tiki ku mi por a lastima ku bin ku Jesu. Damas caballeros, ya. Tende kiko mi ta por bisa awe? Mi tin 50 aña. Mi tin mas ku mitad di mi bida hinká den koki. Dia! E por ta bo mucha muhé mes, e por ta bo mihó amigo, ruman ta kiko sea, ofresé bo òf e maldito kokaina òf e piedra. Torna pa e otro. Se lo desgraciá tur e bida. Mi familia como perde como yuna si. E ta masha simpel. Awor mi ta bai bíblico. Wak. Dios a crea nos cada uno den un molde único y perfecto na su semehansa. Nos por dicidi kico nos kier, pasobra el a crea nos cada un den un molde diferente, pero na su, ya. No tin dos ain. Ya como dama holó. Palabra mi ta bisa, ay es ku mi tin ku mi yunan of ku mi prinsesnan, ay Dios. Ey ey, pero un kos si mi ta bisa, ta bai tiki mas atras, sorry. Bèrdat mi a bai, mi a baha kabes, e mucha kia ta buska mi for el patio, mi primo, mi si, kia ta buska mi. E promé invitashon, si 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 mi ta bai misa, si si. E di dos, si si si. E di tres, Jerry bin bei. Mi anochi prome Jerry bo tin famia bin bek kas. Wow e koe ta ta mi boy. Keda buska mi buska mi. Tur ora ta buska mi, ta hiba mi su kas, ta kome, bebe, na kasa no bati. Tabata ku binti aña. Ok bon. Un anochi sa bai un bai misa un biaha kuné, a tuma topa pastor Gino. Ami kuné habi sentro kristian na Ponton. Mi tabata man drechi ta ta maneha un sentro di rehabilitashon ku 32 karakter. Ta fásil. Mi ta ta maneha un sentro. Sabi di unda mi a sali? Hui mi Dios! No, no, mi a rekuperá. Ya, ya. Mi ta ta maneha un sentro, 32 karakter. Ocho hende muhé i otronan ta hòmber, kabayero pero esunnan, uhuy, mi Dios! Pero si bo tin Dios den bo kurason, bo no ta drai sentri. Ama ku e koi na pecho. Ruman, konosiendo mi karakter, ku susi. Pero Dios a mansa mi, Dios a molda mi den e tratamentu ei. Awor, si bo ta primiti un hende, sabiendo su pasado, bo ta bai hinken den komunidat bèk, anto bo ta kè us'é. Anto sabiendo mi tin yu pa bai padilanti, mi ke men bin bei. Bo por usa hende. Pero ku mil amor mi ta papia si. So mi ku ami por bati mi pecho kiko ta un sentro di rehabilitashon. Amor, kariño, dedikashon, tempu. Skucha nan. No bai di nan sapato ora nan bai off. Pasobra esun ku tabata un pastor ora ta na Hulanda, mi ta kere nan sta ke tir'é den sneu. Mi ta menshoná nomber. Ma mama, mi a bai ultimo kinan, mi a baha kabes, mi prima bisa mi, Papia pastor Gino, un atardi di ku ya pastor Gino a konosé. Jerry mi ke hiba, mi ke bawa mas riba carro. Mama mi corazon a stroke. Awor e ta e ta bin. Ma baha mandrechi e ta sinta, amo mi sa ta como di mi sa mi pone mi chito. Mis Venezuela ta keda chikito banda mi primo. Ya, Dios bendicione mi angel bonito ta scucha mi. Ok. Jerry mi ke bawa mas riba carro. E dia ey, ma baha. Su brasa ta pone ma kai riba djimi den kusinchi. Mi prima e ta. Mama mi ke bai kaya mas. Si pa unda mi baba bo? I pa mi paden. Ma bai pastor. A kuminsá shete luna. Baba el a bin ki idea. Ya, ta mi prima e ta, ta mas grandi ku mi. No, ya, ta mi primo. Wou, mi tin un famia. Jerry, ban dje kinan. Mi ke baba pastor su pia welcome. Shete luna mas shete ta 84. Ya? Ta basta, ma tir'é, ma bai p'e. Ta bin ku un round mas. Mi ke bo bai San Domingo. Awor ta funciona wak, tur ko ta brita oro. Ma bai San Domingo, no pasó e, ya, pa mi. Mi sa ku mi tin ku wòrdu siñá redisipliná di nobo pa un, twee, drie, stap by stap. Mi sa ku mi tin ku wòrdu retrain stap by stap ku mi ta traha di nobo tiki tiki. Pero no ku mi ta bai un sentro kristian. Mi sa no, Dios abo ta kuida mi. Anto ora mi ta yega yena nan lugar ta malo, yo mi por bisa, pero halo mi ta keda un ser humano. Bo tira mi den mondi entero un dia tur ora tardi bo trinta mi paden. Anto exigi tambe riba dje mester, hey hey guys nan, wak, ora bo ta bai un centro e persona ku paden ta doló. Bo bai ta tene un bestia. No ta tur centro ta traha mescos. Ya, no por. Bo por maltrata un hende sabiendo su pasado. Bo mester tin hopi pasenshi. Ami, ami por bati mi pecho pasobra mi a drei un centro di rehabilitacion cristiano. Ohala mi por haña chance cu mil amor. No ta facil, pero cu Dios bo ta logr'é. E ta bai. Pero ora mi a bisa nan, ami mi a djis bai cerca mi sponsor, Mentor? No, mi a bai cerca mi mentor. Mi di ku nele, Tende ki nan ta papia bot ei, Dios ta kuida mi tòg. Bèrdat di ku sa, Dios pordona mi. Yama Aruba, ami ke bai Aruba. Nan ta bin desèmber, bon mi ta wanta, mi no ta wanta mas. Te nan, ta di mas, ta di mas. E ta bon, pero no gaña un hende un kos kaminda ki no ta. Mi ta bolbe bisa trobe, Dios kòrta mi los pies i mi ta robe ami pa bati mi pie chikitu un sentro di rehabilitashon kristian. Sigur no, e ta na importa. Hopi hende mi ta bisa e na rimi, no na rimi mai, e ta na importa. Dikon mi ta bisa asina? E ta bisa asina ki nan. Mi ta usa asina ki, Juan 5, 7. Ya, e ami ku e ku na pecho. Ya, mi ta bisa bo mi ta un pastor, un kiko, no, no. Pero mi sa e palabra. Juan 5, 7 ta bisa bo, den nomber di Cristo Jesus, si bo ta kere den mi palabra, mi palabra ta keda den bo, Pidi tur lokual ta anhelá na bo, lo mi konsiderá bo e. Bati pidi lo bo haña Jeremias 33, tres, Mi bo mustra bo kosnan maravioso ku bo no konosé. Mi ta para duro riba e dosnan ei. Pa tur pa tur loke a pasa mi, pa tur loke mi a mira, esta ku ta riba kaya ora bati, mata, esta ku ta ta bati chol riba kaya. Bo no riba yo mi ta na bira riba no yega mi. Hera, bo no ta ni koneu. Ta tin grupo ta ta bati chol, tin morto riba nan kabes. Ta mi ki, Dios tin algu pa mi i Dios tin algu pa bosnan tambe. Hobennan wak aki, wak ta mi ki nan honestamente, wak kiko droga a hasi ku mi, wak komo a keda. Mi ta tur hòmber ta ta pisa 350 libra, pone un flecha. E pesa bai for di mi, muro n'e forsa. E mente t'ei. Wak kiko droga hasi ku mi? Mas ku binti aña den dje. Mi no ke koki ni pa mi enemigu, ya. Kaki e por ta bo dama, bo ruman muhé, bo mihó amigo, bo por ser òf e kokaina òf e piedra, torne pa e otro. So la drega siempre bida, mi ta tuma bo masha felis. Un término ku hopi tiki nos a skucha di dje ta neurodivergent brain. Den e storia aki lo bo siña e nifikashon tras di e palabra aki i tambe un storia ku lo inspirá bo i sigur enkurashá bo pa buska mas informashon. Zoe Figueroa ta konta nos por medio di su storia i eksperensia kiko e ta pa biba ku diskalkuli. Neuro den selebro Anto divergent ku e ta diferente, pasobra nos selebro no ta meskos ku un hende normal. Nos tin un aandoening, dus e por ta diferente komo ami ta nummerblind, mi ta letterlijk nummerblind. Un kondishon unda un persona ta nummerblind. Zoe lo konta e importansia di nota señal i síntomanan trempan pa evitá perhudiká un persona su futuro na momento ku e tin diskalkuli. Awendia Zoe ta un profeshonal den su trabou i ta biba un bida agradesido pa tur loke ku el a pasa aden. E storia aki lo laga bo skucha e importansia ku e ròl di mayornan tin den nos bida, espesialmente na momento ku un mucha mester di sosten. I tambe lo bo komprondé kon un kondishon manera diskalkuli por habri e kaminda pa desaroyá depreshon i ansiedat na momento ku no dun'é su debido atenshon. Nunka duda den bo mes i bo kapasidat. Zoe lo konta bo den su storia dikon. Ora mi a haya nummers mi ta bai den paniek. Paniek, paniek, paniek. Mi echt miedo. Mane mi no mi no por a handle e situacion cu mi ta wak number. Pasobra mi a spanta, mi ta spanta.